Hey. Talo falava Samoa lo watunu pele asko sisila mai. O mama mon mea o wala yang ale alva veo soli. Kampeng penga o ko ya e foi yang alwenga Kangi aro ka loko maseli fa mama tu lau lava. Ya. E toi whatalo whatu le pa ia malu se tato atunu pele Samoa. Pele loto maleanganga. Whatalo whatu I woma pa anga umalawa le mus mal whasoa. Whatalo whatu le pa ia male malu o tamama tina matua o se o tato atunu pele. Ia maisel a inga sa le vi. O lo whaia pea lo la tautua o le tatalo. Mo le manuia. O tangata o se tātou atu nuu, ia malalalangi atoa. Tole, e se foile meo le osua kukai au E se esa meo le alua vai aso holiday, ma le osua kukai au fa osunga kale mea Ia, sole, maka ukia le vevela o mako usole. Ato si sila mai le afu ai, olla, maka ukia vela ngei aso sole. Kere lopo la meo vela ia o lo tato moli mauna e le silisili ese o fofoanga le atua lo tato tamaa o le siaso wa malu o le siaso vevela o le siaso wa timu to mai wanga ia o isi fo yaso o susulu ma losi le la o isi yaso mo ka ma losi savili ia o isi fo yaso ia wa matua malu al mele savili ai o inata to te ilo ai. Le silisili ese o fofanga le atua lo tatou tama. Whaftai tele le atua o na olona alofa malona ngalile. Ia o le fo tatou toi au lia maile amatanga o le neiva yaso. Ke longa le sange ia o tau Amerika. Ia o le asonga fua nei ai matou nei Malaysia, o Samoa, Australia, o New Zealand. Ia o le fo toi amaka ngaluenga o le ngei va yaso. Ma ngai asi meo le ala e ka oko le moe ngai le aso a koa. Ia e petai. Ia, o tato wala a wina. E le mawhai aon tato te ena tiu te mawhi awa tofi nai tato le atua. Ia, kako kula ia mawhai. Ki ngā whalongo kwai awa kā. Au me kaung whai. A le whainga ruenga. A le sulu le ulu. Ia, e le sfalawa ai. E le lei a tātou I Samoa e tate moe ala e I loi mata. Moe ala e a le fialu maumanga ia malolo nge yaso. A le fialu sami ia malolo nge yaso. Ia lo maua lava ia le tau mafa ia so se mea fuli mea uma ia o kako nge a le usu ia ke ia vili male office. Na me wele usu mai ia ia o mea o le olanga nei. Ese lava ia soifuanga o tato wola ai. Ese atunu uma soifuanga o lo tato wola ai. Ia, aiu ilea, ia, o mea lava o le olanga nei o le sulu ale ulu, ia, ele se me maua. E fatalo fatu, pa ia malu o subscribers. Hello, mai o tau le nei aso, tatono lo manuia pea vi ia le tua. Nina o le nei fo I as fo o popo yaso tato wola. Ia mai se le tele male anoa I o ana fa moyanga. Ia fa mangia I fo I kako. O mea ai o ngaluenga o vai ino e fo o lava o tupe fa malio tato manao. Ia o fa manianga umaya mai le tua e ono tato fa fo elvi inga mal faftai. Ona iro fo I kako. Ele ai masenso tato e atotoa. Telo tato se, telo tato leanga. Ai pe tai vi ia o etama. Ele mawhai ona e tu lafo ina I matou. E muli lava loto sa ma telengese. Ai o loa lofa e mua pea lea mo I matou la whanau. Whatalo whatu ia o tau malava o lo mafuta mai Amerika. Po fea lava se stete o lo e mafuta mai ai. Fatalo fatu mos mal faso o Hawaii
So ke le lo ka usi ingo isi o isi skek o Auckland, not Auckland, New Zealand. Ya, ke le lo ai whawhetai te le tau mafuta mai o Alaska, Hawaii, o Amerika Samoa, so le talo whae so le ia. Ai maise si o tanto watunu pelo Samoa, o Vaitele, o Vailele, o Whea Ea si mea. Ia, ai maise foi o i lato o malo mafuta mai i New Zealand. Aukilani, Wellington, Babakura, o i eisi mea nai. Ia, ai maise Australia. Ia, mai lato o lo mafuta mai Canada. Kanata, whawhetai le mafuta mai, ma lo lava soifua, ma lo lange ma. Ia, o le tātou te tauwhai whatalo whalava i pa ia man malu se tātou tunu. Wa avea le nei platform o le YouTube. Ma mea, wa tātou loa ile stanga, ia wa sa moe a inga uma. Ia, whawhetai le mafuta mai, whawhetai tele i lau tau lango. Ele amataina tātou whasoa. Ia, e toi whamana atu. Like, share, subscribe. Ile channel ale mos mal whasoa. Ia, maua ia subscribe. Ma omnga kiliki o le afoi. O le pattern o le longo. Notification. Ia, o taimi umalawa latu e whasoa mos. Ia, oko meki alo waso woi koe sawu le. Koe sawu whasoa whakinga ulu lea. Tātou te whai mea fia lava. Ia, e langona al whanoa ma le ofo le loto. E langona al whanoa ma le ofo le loto i nei tangata le ano. Tau sinsila i fo iata ia le latu atuirunga. O le ata mua le nā. O le ata ale awhionga i le pāle mia o si o tātou atunu o sa moa. Pea ngai pu e mai kongo o lona ofisa pāle mia. O le original photo nga ale ana awhionga la auli en maali e toa. Ngai pu e mai kongo o le ofisa. Ai o tau sila i fola i lesi aka lea. O le aka ngai kasi. O le aka ngai kasi. Awa i ai le tangata ua makuai ova le mawhauwhau. Ova le ano. Ova le fefe i le anga sala langa ke whaia. Tau sila i fwai il ko inga ua nofo nei tangata ma edit le aka ma whai mai ia whai mai o ngai kongo le wa alele a nai tau te sila lele leia kua o le aka nga edit. O le aka sa edit. Ua esele mea ua o i ele mawhau o ngika ngaka. A wha peo whafonga mai oe nga whaia le whaale alofa ma le anga sala ke le leo. O ke ofo a uia ia ke oe sori. O ke ofo a uia ia ke oe. E iei lau taitanunga. O oe ke alu loko. O oe ke kakalo. O oe ke e afoi. E te talo le atua ma. A lau mea lau a whai. Ua matua i ofo le loto. Ele matua i ele fefe lava ma lou le mawhauwhau wifo lava oi ati oe. Pe sao e lau me le whai. Pe sao e ki ngā ngoka ika i langa whionga le palimia. Ai pe sao e la ka me le whai sina whanga le atua. Ua matua i ova lou le mawhauwhau ma lou le fefe. I lau ngai o inga lea sa whai. Makua i o ofo o ke le ilopo whe ngaka ma ia ilo uofo. I lou le fefe ma lou le ango. I le mea ua e whaia i le whionga i le laule le mali atoa. O ke le iloa pe pole aso ma whau ai whai se sin mele ia ki oi. Peke lai kiki, po oe se kama, po oe se kinga, po oe se tamtalavou, po se tamaitai talavou. Au ke makua i o wofo i le fefe i le whaiongi, ko inga mea le ma whau whapengi. Ke le ilo i ai peanga whapea
o se si olo a inga po se si olo kama ai fai se mea fa pe ya ki oi. O ngai ke ilo le lei le ke leo le pio ke leo le pepelo ma le anga sala o mea ngai fai. So le ai ngofa fai ma le fefi. Wa avea lo loto ti nga, wa avea lo loko ele lea ma lo loko palpala. Ma mea wa le ko iai se me ka o se mafau fau tasi. Ai le fai ala o mea lea. O le mea lea o se matua i solitu la fono onga onga. Ma iai lo ila ua ia manatu. Na o au. Wa kaunga fai su enga i ka ngakai e fai a mea ia. Wa kau lava nga fai su enga i ka ngaka le fai a mea ia. Wa tatau i la fionga al palimia manangka peneta. O na avatu tangata fa pitoa. E makua isu e le ka ngakai e fai a mea ia. Makua isu e le ka ngakai e fai a ngai winga ma ka ngā. So ke ofo e lo le ma. O ke ofo ui e lo le ma. E kaunga e alwe koe va aifa aka kilo a kua ufela i o fo ringa. E sa o e laka mele o fai. E a mi o kongula o mele o fai swafa o le akua. Aua makua e le fefea. Ona o lo loto ti ngā. O lo loto ele e lea. O lo loto palpala. Wa e fai ai. Nei ngai o inga le ma fau le ano. I tupu matama lii o si o tātou atu nuk pele o Samoa. Tole, koa i o ule i loa sole. Lea ua o i nguspepa lea. Le nguspepa lea o le Samoa Observer. Mana tua foi o le fata umal fata noanga ala na fionga palimia mal autistala uma Samoa sa ia tu walalo iai tato mai fa atasi e faile tato ngalwenga fai fa atasi tato pulpul lima fa atasi e fai tato ngalwenga ina ia manuia se tato atunu Samoa au leva ia kun newspaper le ale al Samoa Observer pe va ko fa aul malo e fa aul malo wa fa ale ma fau ma wa ka fo nga fai ungal newspaper le wa fai wa kaunga fai unga newspaper le sei va ai sole o ile alu ale afionga e la ole mali toa e fai ana siaki masangi ele se me fo alu le jet FFA le sau o kaufa le anga o mea fau uma ngei fai ngai ka ngaka male media le Observer o TV tasiles o le TV tasi le o TV tasi le fai mai ia fa le alofa le ma kau fa le anga le ma pe va ia kupe fa au malo ile tu alalo o ilo tato lo ai Samoa o makua i ma a loko ngenga ka wale to Italia se tu alalo o le sa avel tu alalo alana fionga ile palmia o mai tato ngalue fatas o mai tatou ngalue fatas sa tatau ona tau ona sai ma tau fatatali pe tau te oi fatala noa nisi o le vai o kapineta ia nga mai la ia ko fa maunga fai mai lo ko fa salong an melo ko ia ko woa fai on ko lokinga loko leanga tole kinga ko va ai ko li iwa makua kala lo ale ngo akule e pa anga e ko ke o lango o ke o foa uia o ko pe o ko lengo maku o pe o ko lengo ka mama ko kinga ile ko o fa leang o lo fai a per ko ngalwenga o le fa leang o tamali ia lau le malito tamali anga o le fionga palmia o le alas ko si sila mas ko ma fau ile fa mal manga le fa mal malama mai ai ele tu lau ale government of Samoa le malo Samoa le na ua fa mal malama manino le lei o le fainga malanga le ala fionga palmia ele ai ma se sengi apa Samoa o adwai fa atupe uma ele ainga o le laulu le mali e toa fa atupe uma ele ainga o le laulu le mali e toa fa atupe
ona siakinga o mea ai accommodations. O le alas tau mawhau iai i ko meanga nga whai mar kali mai leanga kali mai le whainga malo. Zole, au ke ofo ia o kousole. Kusa o mele wa iai wako le manga nga o ea o inga o kou, au wako manga o e whai ale pepelo, waka uwa lea le observa ia o kou, ka uwa lea newspaper ia o kou, o kou ia whai ale mea leo loko leanga mar kau whaleanga. Ia, le ngā wako si sila iai, o le malanga uma ale fionga al parimia malona whaletua. Nga fund uma e siona a inga. Fan mea lei ma se apa sengia se kas. Se ne apa e kas. A le atu nuu. O alu ai. Lea na wha malama mai ona o le pākeki ngā 25% al pākeki le kau whai pāsia ko a wale tau whai ngā mea mana o le malo. O lea, ua, ta penanga uman whai ngā malanga se akinga le fionga le parimia. Whaatupe umai lako a inga. Le ai masengi apa sa a le fesili. O le fesili le whea kuia o koulea sa ma observa. Luas full koru kausanga o palimia kuila e pasa ilele. E fia se kupe estimation. E fia se kupe wa alu wai ale kungu whainga onka o konga. Pe over milionga whain koukala. Nga whai en koukala. Ko ke mauas kwa inga ka ipiko sidi ngā lofa i lea kungu peo lau le mali atoa. E iai se ka isa mua nga ia whai se mea whapea. Nga whai kule epa se mea whapea. Nga kokongia kule epa maronga a inga manang whangau se mea whapea e alu e whaisanga singa se kasi. Pe whaisanga siaki se kasi. Nga kokong. Le iai misi ako. Misi ako. Nga alu le afo le kungu. Alu le afo le kungu. Ai whawhia ngādu. Mai le kaimi o pale mia i o mar kaimi ngai whawhia ngādu. Se kof kāngo whika ki leitik ifo kupe le kungu maafo le kungu ngālu i ko nginga nika mahaloa e le alofa. Ngai se mawhau kule epa whapea. Ia, a mai e ngai kaimi siau whangau. Ia, mai kupe kongi ela umalanga lela ualu. Se whe kupe le kungu. Le ai se mea whapea ngā. Le se mea whapea ale whako a alu le fionga i le pale mia e whailanga siakinga, whaakupe longa a inga, malong ko o lua malanga whangau, ai ko o whai kala whau. Kala whaaleanga. Tole ke ofor ko le mama sole. Nga yese kupia whea me, nga ko kongi e alu inga ye whailang siaki. Le ai, kupia la kungu. E o foi ia le kingu le ko ki ape malifaku kupe ai kupe la kungu kupe le fas nga kong ia nga lu sang kupe misi ako anal melo faye la uli malento o le va ai lofa ile atunu o va ai aku uki selengi ke o fo uia i ko le mama o fa ma ainga ko loko o ko le ai ama se mea ko mafau nga i ko mafau ai se a or ko loko leanga mar ko loko pala ko ma fai faleanga tamali anga le fionga palmia e ila se o ko nga fai se mea le kule epa e sa me nga fai fapea nga lu sa kupe ko konge yo wal siaki yo mai mai fia ka sango e palmia fia me nga yesa kupe nga alu o ngai lo ka le alofa o ngai lo ka le alofa ma fau aku le pa ka ma fa nga kupe ra kungu ngai sa yesa ma fau ku le pa fa pe la kango ye ko kongi me nga ka o le alofa o le me nga ka o le alofa ale wa alu la fionga palmia iana sia kinga masani fa tupe uma elona ainga fainga sia kinga o mea ai accommodation o mea e afo e no faila fionga palmia masion faletua ale uko woso li liu twist le kala ma fa leanga la fionga palmia so ke offo ngai ka kaso waka kau o nga faisa fuanga newspaper le waka kau o nga faisa fuanga newspaper le
Molia uma kangaka ia faia uma faufaunga ia. Kailo ia pe mfai al malong kapungi ngus pepale o oval le mafaufau. So le okay ofo li ya oko so le ko le ya o ina le ya o inga mai I mea le lei sa fai e le fionga I le palemia ke ofo ya oko aleva ya kwa pe ko fakau ke pe ko ke fasanga kau mai I fainga malo ma le fionga le palemia pe ko fasanga kau ia wale le fai ar ko loko ma aanga e yai ar kai mea le tua nga ko va ai rola I el mea le akupu ya oko al fesili foi le fai aku I kangaka le nga fai le article lea nga mai mausau senge fa pea e so soangi malanga lau le mali ko nga mau asa full senge paulo saulos full senge so soangi malanga lau le mali ko le se mea alanan mea len kau kala fuoro nguku ma sailo ako ma fainga ko nga fam kalanga fa penga tulo lang sa mo si watunu peli langa wale fai kasi mea ngus pepale o makua maka ukia le alu fa low le manga o ngei kangaka e kuskusia ko nga kala pepelo kala kau fa leanga fa penge o kaunga mo lia fa masingonga ko nga kala fa penge ke ofo ya o kousole ke ofo ya o ko chole or kai minge o kauang ka ko mai pongi fainga malom ka ko va ai pole as swinga ala swinga le ko va ai ole tai e lofa moni ile atunu ole ngala ko va ai des fa maunga ala fionga la ole maleto e lofa moni ile atunu la lu inga la kala o makua yalua anga kupe wale manatu e mai kupe se malo pe afa fo I malo ai afa la uli malonga ainga le ai a ole wa alu lava la audi e fa tupe uma siona ainga so le o te fa fetai la fionga la ole maletoa ilona lofa so tato atu no pele o le o sila tu la fionga al palmia o ele o tu le lei mai tanto tu malo ile tato malo samo e winga ile afo ile Patrick la ngalu vai ku ngalu su 5% o fa mua ave fa mua la fionga al palmia I tangata nu o Samoa siona tu nu pele siona ele ai ma se mea fa pe ku le pang fa kusa ku le epa ngar ka alo ai kupera kungu ai la ia ma se mea o kole he a Samoa observang fa ai sia ko ke ai yakke ko para ai ku le epa ia ko fa sanga mai la ke ko fa pe e anga malule fionga la le maneto a o levan wa kaunga fai unga ya oko wa kaunga fai unga ya oko ya or kalanga mal ku ngei lo au ko fai wa fiangi me ko ke makangai fa kupu kala fa leanga ka mali ingo kangaka ai uma e leis fa maunga e pepelo ma se uma ngai ko ke fai ko ke le ya o inga mai ai men kupu momo angai fai ya mo kau fa leanga so le ke ofo ya o kousol o ke ofo uia o kou marko le lofa ya ka ko fa kat tato tatalo I lafo ila fionga al palmia ia male yai fo ia mau I New Zealand ia moang siaki masang o siaki masangi ele fa ele pe ku le panga pelo fo mai lo kilingi usila ele lo wa sola New Zealand esa si fai mal mafau le yali observa vai fa le fa alia se le fia o se tasi o tamali ia po se tasi ainga I lunga o le Facebook e tu sai matulanga sa o atu ai I le malo fie kangina ko pea
songa miti tu lo le upu songa miti ya mal mal o tele mai loa ia ai sa over ai mal fa no yata ia sa over ai fa no yata ia le sila mai yata ia o tanga tatau nisi alo se tato tunu tele mai loa ia po sa mo po nu sila sa tupu ai le to sila i fo ia i le matanga o nei e o fai le loko ya wa ia mako i or tu low lava pa ia mal malu o si ainga lea ia o se uso masi mafine lea ona o se soson sili fo lea wa ia ile manatu o musmar fasa o le atu ina tu ilunga ina ia alert ma ia lanka unga le upu tuli mata i o tātou tangata ina ia fai tete tu aina tangata le alolofa le mafau fa penei share ko video lea ina ia fa longo me ia kanga fai ale fa le alofa lea i tino o nei along fa na o le tunu usom sima fine lea o le mea lea e kau o le lope feo lo ku faso kanga kan melo fai kanga lea olo o ia sila fia le leia ele o ia skanga kapea alea au sole e maka ukia e iai foi so manatu i si usole masi mafine le sa tau ona sila toto ale lei ai le faia se la fa ai unga ole a vea kanga lea maka ngaka ole a kaala pea la ka ngo fa ngo fi so ngai miti mal mat sa kaunga fai fa le su enga pe iai ni tangata sa sanga lue ka pe ale ai pe kai ia mole au ngā o tuai ai atou sila i atana e matua i ofolo u loko kaka nga whaia nge kūlanga ko i o ofolo u loko kaka nga whaia nge kūlanga o lo o ia i loa le i lava e le mawhai ma e le o sana matawhai oire na ole ka kasonga i miki mar ka mar ua oso lava whainga i mea o le manga o le kupea kosa al mea whea kuai ola eva aia kua ili whanga solonga langa luenga soli ole koko ka ngaka lai kafi ai whai ya soli ke ofo le alofa ngika ngaka soli o ele ka ngaka le nga whaenga luenga le alofa le tino alom whanau le tunu si uso mas mafine lea ua kauonga ku ma ua ka kau fo yang sue a ua kaunga molia leanga ole a ka valea ile ainga kapea le ainga kapea le ainga sasu sulu ape ma le ainga ua ka valea ile ko ngaluenga olo tautua ile tunu kalkalu ka ngaka lea ua ka e ka kauonga molia ka ngaka le fa ile famsingonga leanga isia ele fa ngofia ka ngalpe e ki ngale mea sut ki nga ai nga ke no le nga ele o sanga luenga le awan wa fai onga le manga o mea es fa fofonga mai o ele nga fai nga luenga le ku unge lo awor ko fai o ke le lo pe nga fa pe o se si ola fa ngau bo se si uso mo kingo mo ango ai fai se me fa pe kingo ka kai o la so lango ngai ke lo le leia ele o la mea ngai fai ke le lo ka se pe ama se mat au e o swa fai se sila lai o la sa si lai fo yai ile maka nga o la mea o fai itino o sinei uso ma sinei mafini o ke ofo ya o eso ke ofo lo le fefe fai nga luenga ma le fefe fai ma le ai o se langona o le lofa ila uatu alalo pe afa pe ma ua mai si uso lea mas mafine lea wa afia inga luenga lea lofa ngiga ka fia kapea wa kanku ilunga le ngoa aisea ina ia fai tete i tangata se tato tunu fai keke ai ma wa kawang aven mo lia kula fongo langa ile songa luenga le fai mele ka ole ngaoi ngaoi wa kaunga ku ilunga laka
Kau kulunga le aka inga ia fai keke ai ia kangaka i ko inga kaka fa pengi. E fai si makanga pe ako si sila le ai i mea kaka inga fai sinei usam se mafin. E fai si makanga ma anga wa o yongal melia. So le makwa yo lango ngalo masi asiso. Ai tu alana tu fo e pa ia malu se tato atu no ia to fai tete i mea fa pea. Ia to fai tete i mea fa pea i to inga tangata fa pe nei. E le se sengo tangata fa kako inga kaka i makaka i o fa valea kaka i kupe. Pe ol mea puroku. E le ai se senga o le mea kaka le nga fai. Ma mea puroku i nga fai ngai a inga i Australia. Fa valea i kupe. Ai uma sola. Ma o ngai longa mangava malanga sala. E alu sola. E le ai ma se senga le melea. O lona winga. Ua kakau o nga ku mai lunga le aka le li ilea. Nga fai nga luenga lea. Ma mo lia tu la fono. Po fea o iai wa kaunga mo lia. Awa ai longa isanga lai sengi. Kaunga mo lia. Kaunga mo lia ko inga kaka fa pea. Se akut kako video lea fa mole. Ina ia fa pea ona e fa tu loa tu fo isi usamas ma fine ona u fa soa tu i tu langa lea. Ona iai le manatua musu man fa soa. E ta tau ona fa lau e tele ina atu. E sosoani ati a olua ina ia aua ne to iai se me tupu mai fa pia ia fa itete to inga tangata. Paule mele ku alalo kuai. E kaunga ku ilunga lea kaka lenga faial mele. Ina ia fa itete i aungi koe kupul mele. Aungi koe kupul mele i o tātou tangata. Alanga e ole mele ole pe ele ulau laises. Ole mele ole o sanga imiti malu ele ulau laises. O mea foi kaunga ole mea. Ase tātou atunu. Alea pe ka alo kaka lea. Mo kaunku lunga laka. Ia ngai fai keke o mai kaka. Auange e ai manga ia fot ko lunga. Ai mawala se si pa se mei au vai. Langa ele se sengal mele kaka le. Maka fa valea nga oi kupe pe pulok. Ole upumong ngiara nga Fe koi fot. Skama kilipia lea se ko se sile foi ai ka ko fa so ai lola ia O te fia pa i tatou savalinga foi time campaign o fionga ona po. Nesa a mai to ana batang mo to fa matalanga foi lava. Se lau aso. Yo, manino mai lava i fa fonganga le tunu. Se lau aso mo wer koula pelenga. Marsuba moni lava la le fa manuina. A pe o le foi lava ofisini ngir to telo tanga te fainga malo. O fe o la tatou manino i la to promisi na mai la to ana batang mo van fa pena. Wa yo mai lava te mina dei. Le la se tala tasi. Pula le aso le amoela to famanianga mala to promisian fa lo mai le foi la bongu pe foi o fainga malo ile pa inga se pu mal situ o le ngungu la valea pe e ma to a mata na fei te tanga mal ve lunga la to ma lunga ona le se tal mai el fainga malo pe ai se fa pe ai tanga ne el fa to le tu sa motas ile ngungu te mi uma la o fioma honorable ia o le mena le tu lai mai le memonia ia la vai ele ai ma se folanga nga folanga tu puta sanga ni o la foi na vai to so fo o le wa Puloku malantama fontoi. Se waki nga kalinga kauso o mayonga kola. Ki nga kalinga kauso o mayonga kola. Male upule ka o kakalo o puloku. O le ngungu. Ngungu o fainga malo kaluat. O inga ngungu a puloku. O fia me. Sa iei se kai minga ngungu e le fionga lau le mali to avia mtatai fono fast. Le ai mase mea. Ia nga wake i aua e fai mai. Ua feika ka ngaka Samoa. Ile wangungu. Wako kere ka ngaka Samoa ua feika ai. Ile a foi. Ile polo keki lea. Ole wale se kala wangungu. Poloku. O le iwa se fulu ma le iwa pasenge o Samoa. E le aima se o ika. Ngā le ingo pipi lo ia o e malau koe inga ngā o fong koe.
ngale ingo pipi loa sole o ke nei loa polea e le mea puloku le anga sala le fas malang puloki ma mea nga le kupen mele kala ngoi puloku 2 milionga puloki ki milionga ai pe mika imela ko kola a sole ki nga kalinga wa ki nga kalinga e kau so o mai o kou kola ma kou pelenga ma kou supa anga ku malhicha pipi sorry se me le se me kupu le se me o ke o foi lo fia karango o ke o fo ya fonkoe e oso mai mankala fai mai ele kupu il kausanga ngai ma kausanga le sole o ke o fo ya fonkoe ole lo ia e mika i mai anga lo ia alanga sila le ya fonkoe nga kupul milionga pa inga ke ak nge ali fonkoe le milionga fe anga le lenga nga o ia la fonfa vailes fulu afe ale masa me o fa ye wa makingoa o ele skanga kanga ma o ngalu manga vas fulu afe nga o lenga ngana le ale hecha pipi ele se me kupu mo fo oso mai li mo fa lo tu malo ele ai se me tupu alal men kupu si sila ku wasa ngelu po si akia fa pe nga fa fonkoe o nga ngana le ale afoi ale hecha pipi e fa mawalunga ole mangaku e fala ko e popoko o ele puroko okay o fa uia ile HRPP ile le ma fa wifo il fa sala lau le o puloku ma le fa sala lau ya uskadia ole au fa sala lau le o makua ko ilalo popo ya HRPP aisea leanga au fa sala lau leanga makua ingo pipi lo umai le ivas fulu iva pasenge o kanka sa mo o la fa sala lau ya o mafua anga le ko ilalo popo o le HRPP alal mele fai sole o le mea ke fai aku ai o fong koe o le loia o li mongi e mika i mai anga skorsipi manga fai longa o kuila epa fa mika i mai lang skorsipi manga fai longa manga takta al mea ke fai aku ai e o karkala ngoi fasal lau ye le ni fai ai fasal lau ua ingosia ka sa mo fasala lau wale wa overle ma fau ole mea ko ngwale na ko fa ingai ele vale ale ku sale wo ilo nge sile ku poko maka mai o ka sa mo ya o ko yam ko fa ilo ku sa ko kele o ilo le mafu anga ngale ko fa inga o puloku ma male mau ko pi inga o ka yo ko fa inga ko malolo ole me piko silinga ngo wofoi ole le ai ngi ma fau waka mai wa le fai mai ka kavale le lo fa se malo ola ko e ka mai al me fa ko sole e o avo fa ka kala ngo mai i la fa sal la au va le ling fai ai no fa au lai ka kongu mai la kala le o sui fou umal HRPP le yad kai mingi ele ma se la ko e fia kala ngoi i la fasal rau ya kat kongu mai ele ai ma se la ko e mai mawal kai mi e fia fa kala ngoi mai ya pulokuma mon mau ka pi ingo nei ma se ai se a le anga fo yo kanga kai e ke le fa ukanga ai le taimi ole ai se va no se sui fou ya ole afa tata noa mai matata yai mo yala ukala te tonu mai kat kongu mai la ukala le o sui fou ya ole a ko revive HRPP a ol vaenga le o fongo koe le lo ia le mika imila ka lo ia ole ulpo ole mapapastoi ngal pauayo afo ngal pauayo o farfasal lau fio ese ya wa fo e fa valea mai ai e fesidi fa valvalea ma fa valvalea uma ko e malako ele ma fa inga o tata ya e mai si aisea leanga e alua ko fesidi sa o al isu e fesidi sa o
e fefefe. Wa vela ko fefefe kaukala ila mi o kongo mana sao. Ma mea ua le fio ai whakakan ngō mai tataya. Ia, mai si whasalau pia tula epa. Wa vela ko fefefe pala ai e kaukala le mea sao. Ma mea ua le fio ai. Ma fia la ko ye la whasalau au wa le ma le au ngā hoi. Awa e sa sao i la ko pe pelo. Jole. Fai mai fong koe. Ele ai se me kupu. Ol polo kekida. E o ofo ele. Ke ofo le. O fa valea ko mea kongo ale lo. Ia ai fa valea kangaka e. Kangaka ua malaya. Ke ofo au ia le maungi kaka fong koe. Mika e mayanga lo. Ia ala fa valea kaka ua malaya. Kaka ngoi kaka ai kupi. Ia ma valea ko ia manga. Ia fa me le se me kupu. Soli. Ore kala foi le o ko kau lo ko ale sa fai le pa ingalen ke akni. Ele hai se me tup. Ya, leli. Afon koi. Ngau ia le afo, sfulu a fel polo keki ko fong fa vai. La la ngamia, ele polo keki ngau. Se ma fau mo. Toi liu sto fa. Toi liu se to fa. Kusol mele yai wa fa valea kwa o ko el au valea mal au ngau. Maka uvalea koe mako whailonga, ako mai lau mai kou lo ia, mako wā. Ai kongia ko ar fesili, o fesili umanga e whaia ngā kaka, or kau whaleanga, ma le loto ti ngā il whainga malo. A o kou e ei kou whailonga, mako lo ia. Sa kaung kou ma whau, sa kaung ngā kali ar ka ngaka e ke lera o onga ma whai mai lo ia. O lal mea whainka, a ose mai koe ngā siri wapenga, o oe lo ia, ngai kei lo le leia, e kau whaleanga le. Le mea ngai le wai loa koe kanka Samoa, wai loa koe foi, o oe le si loko leanga le il whainga malo. Kusa waka ika i le skau waso, kusa mea kongo a leo wa ai le vale le afol poko. Wa ai le ai ngoilo wafu. Mau lo ia. Wale oso ko alfasili, oso mai. Arka ngaka ia i loa ka mai man whaalo ia e mika i mai ngei. Asau ko inga fsili whaawan valea wapenga. Whai ngō fiar kali, ia, se tato talia ia. Po o a whea, po le ala wale umi tato whaatalia, ia tato talia pe tau nu. Ia, awa lea fwene tau nu ulpolo keti taluai, ia, o te langono foi. Al mela wa iai, momoloki ngalo ko le angalo ke le lea palpala. Ia wai umalo wolanga, ke leo oskof palmia. E ngaka o sukai kai. E ngaka o sukai kai. Kusalva aia kule e paya oi, ole mea elo veanga le vai kule e paya oi. Ai ngai ke muli pongi sa ia fongo koe. Fefe ia oi malau lo ia. O ia i loa mai e sa o akala kaka. E iai mea ngai ko ke o ia kule e pa ko pala ai. E ine kai mi ko ke va ai ai le mai al au fonga la o mai. Ko kuli ese o ko. Ole asui kai kai. Ngaka kai faku. Ngaka ngai faku. Ole fong koe le so faku. Le so faku. Ngare kele au kala. Ai le mawhaionga e kudia kule epa. Le kele au kala e ke pala ai ya kule epa. Ai se a, e mea ngai ke oua ya kule epa. E mea ngai ke o for kou le mama. Le anan men ko o whakaukonga. Le anan men ko a koe whakaukonga. Anga le ko valu lea. Mangu whapenge, ko koe fo e whai ko whainga pāroka. Ngā whapenge wa uma, finita o kou. Wa kumat kai fo. Le wai la ku ngei ko ke ai yaken pala ai umea kule epa. O ele fong koe, li mongi, kenge kisio. Whawhikai ai la fionga al whamuini ngā. Imal au fau lea. Whawhikai. Wa veo kong whakai ka inga e. O koe kong whake ian mea lea. Whakea ese le koe inga u maka ngai le chan pipi. Maka ngai le chan pipi. Kako kālia, ol poro keki. Mai o lele a ko se masinga. Ale oso maringi ai ngaoi ai kupe. Kuli mal polo keki. Afa pela kupu polo keki. Ola ala se skala fai. Ali i fankoe ma puro. Afa pela ka hu polo keki. Ola ala se sido kala koe fai. Koe masiasi fo ilungole si masiasi ia wala iyo. Me fa koe awar kau kala wai. Ngai no lea fankoe e kupu. Ala ole loko, ole anga loko, ele lea loko palpala.
o le pumongi ngau fayak kako ong sai e aua le atua ia o fufuanga le atua e taunu arka ia lo ko le mo lo ko palpala se wala va ia nga kwa ko makukua kele ai pe o kon kamekila iki vanga e sole e sile ko alma fa kameki form 6 la le ngai lo kako sa mo mai o pongi fa kali o la kai mi sa ol milionga le 2 milionga e sau ala kalanga fa mai ele kaungu I kausange le ko kausanga le e ko fa masiasia o ia fa kalanga nga e ko fa masiasia o fa ko ia fa kalanga nga o mai o pongi le kumalo kako malo fou palmia o lango pe ia la kala fa yak o la sila sa mo ngai pa inga a fa le kong o le kungu e fa ia a ko ka fa leanga o la kala le fa yak wa ki le ingo le kungu ia o ko mo ia ola ula skala le ko koe mafau faul men ko fai ingai nga ko fai inga onga ola o fasalau le o sa ole mau kopi inga mapulok nanga ingo mai ka ai ko mai fai mai ko lo ko leanga lo ko le lo papala se koe mafau ia o mai ka ko lango ka ko fainga malo fou la na fionga le lipa le mia ia ai o ko e faianga ko inga kala lo ko leanga fa penga lo fa online ia Samoa or ka ko fa songa ka ko fa songa a tonu ya nga tele tanto fa soa ia ole ai foi la ke e mal ole ma fa mangai o comments ai si ke o la tau fina ngalo la ai fa mole ta tu ngata tu ngana sa ul palau vale ai fa after tele lava le mafuta mai se o tu pele mana ia pa anga ale musmal fa soa to fa mana tu like share ma subscribe ka ko channel I've paid for yes if you join as a member. It's very much appreciated. Join as a member. Ai faman via telele tua ya te o malama o anta o manga toyo le nei aso ya yai puinga le tua. Ya e ko yalu fo ila fiafi. Ko yalu fo ila fiafi e fa umanga luenga ai kaiminge ya fa singa malo lo. Ya saunga lenga luenga le fiafi. Ai fa taito mafuta mai. Fa mangalo mai mus mal fa soa pe fa pe o yesinga ngana o le tau te ma li ila to fa fonga ia matua tia te o tau matua fai tama ai mo le taimi nei alo fa tele atu mus mal fa soa mo o tau o malava fa sai fua